тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗлтӗр 528 киле кӑвак ҫулӑм ҫитнӗ. Кӑҫал ҫак ырлӑха туякансен хисепӗ тата та пысӑкланӗ. Хваттерсене ҫунтарни, пурлӑх вӑрланипе ҫыхӑннӑ йӗркесӗрлӗхсем сахалланнӑ. Чӑваш Ен полицейскисем ҫулталӑкра 470 пин ытла ҫынна тӗрлӗ ыйтупа йышӑннӑ. Сивӗ пӑр ҫинче вӗри юнлӑ ҫамрӑк хоккеистсем. Ылтӑн шайба ӑмӑртӑвӑн регион шайӗнчи ҫӗнтерӳҫӗсем паллӑ. Кӑҫал тата пӗр пин те тӑхӑр ҫӗре яхӑн ҫурта кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерӗҫ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама Чӑваш Республикинче ятарлӑ йӗрке ҫирӗплетнӗ. Ҫитес ҫул кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ӑна вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта 3 пин те 95 ҫын кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерме ыйтса ҫырнӑ. Вӗсенчен 2 пин те 772-шне ырланӑ. 1280-шӗпе килӗшӳ алӑ пуснӑ. 528-шӗ кӑвак ҫулӑм ырлӑхне туйнӑ ӗнтӗ. Ятарлӑ плана иртнӗ ҫултах ҫирӗплетнӗ. Ҫӑмӑллӑхпа 715 ял усӑ курма пултарать. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче тата 250 ҫын газпа тивӗҫтерме ыйтса ҫырнӑ. Аса илтерсе хӑваратпӑр, пӗлтӗр чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хушу алӑ пуснӑччӗ. Унпа килӗшӳллӗн тыл ӗҫченӗсене, ӗҫ ветеранӗсене, вӑрҫӑ ачисене, сусӑрсене, сахал тупӑшлӑ, виҫӗ ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх пулӑшу кӳрет. Сӑмахран, вӗсене газ кӗртме кирлӗ хатӗр-хӗтӗрӗн е счетчикӑн тӑкакӗсене саплаштараҫҫӗ. Ҫапах та ку виҫе 20 пинрен ытлашши пулмалла мар. Хальлӗхе ултӑ ҫын ҫак тӗревпе усӑ курма вырӑнти социаллӑ хӳтлӗх центрне заявлени ҫырнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Юрий Марков. Кӑрлач уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче ирхи сакӑр сехетре Элӗкре нумай хутлӑ хваттерте газ сирпӗннӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин прокуратури пӗлтерет. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, пӗрремӗш хутра пурӑнакан апат пӗҫерме лартнӑ, анчах та вӑл ҫывӑрса кайнӑ. Шыв вӗресе тӑкӑнса кӑвак ҫулӑма сӳнтерсе лартнӑ. Вӑйлӑ сирпӗннӗрен кӳршӗре ларакан ҫурт кантӑкӗсем те ҫӗмрӗлнӗ. Кил хуҫине хум ывӑтса янӑ. Телее, вӑл вӑйлӑ аманман. Ку ҫуртра пурӑнакансене газ панӑ, анчах та инкек пулнӑ хваттерте вӑл хальлӗхе ҫук. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен республикӑри кашни концесси килӗшӗвне тишкермелле. Патшалӑх пурлӑхӗнчи объекта тара илекенӗн ӑна чӑннипех укҫа хывмалла. Ҫӗнетмелле. Ҫакна пурнӑҫламаҫҫӗ пулсан ку концесси мар, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тунтикунсерен иртекен ларура. Патшалӑх аллинчи ҫӗрсене, предприятисене тата ытти пурлӑха уйрӑм ҫынсене вӑхӑтлӑха усӑ курма панине концесси теҫҫӗ. Усӑ курасси, мул тӑвасси кунта тӗп тӗллев пулмалла мар паллах. Анчах та пурлӑха тара илекенсем хӑйсен ӗҫне шӑпах ҫапла ӑнланаҫҫӗ пулмалла. У нас четыре концессионных соглашения. Пирӗн районта тӑватӑ концесси килӗшӗвӗ пурнӑҫланать. Шӑмӑршӑ салине шывпа ӑшӑ тивӗҫтерессипе тата шыв кӑларса ярассипе пӗр пӗрлешӳ тимлет. Пӗр кубла метр шыв 19 тенкӗ тӑрать. Ку вӗсемшӗн тӑкаклӑ. Ҫавӑнпа объекта укҫа хывасси пирки кунта калаҫмалли те ҫук. Вӗсен ӗҫӗ шывпа тивӗҫтерессипе укҫа пуҫтарасси кӑна. Тара илнӗ вӑхӑт вӗҫленнӗ ҫӗре объект юхӑнсах каять. Кайран ӑна каллех патшалӑхӑн ҫӗнетмелле. Вара концесси килӗшӗвӗнче мӗн усси? терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Концессине чылайӑшӗ мула тепӗр енне ямалли меслет тесе шутлаҫҫӗ. Кун пек пулмалла мар, палӑртрӗ Олег Николаев. Патшалӑх пурлӑхне усӑ курма илсен объекта чи малтанах укҫа хывса ҫӗнетмелле, тӑкаксене вара перекетлесе саплаштармалла, терӗ вӑл. Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министерствине кашни концессине саккунпа килӗшӳллӗн тӗрӗслеме хушрӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Юрий Марков. Сӗнтӗрвӑрри хулинчи Николаев урамӗнчи 89-мӗш ҫуртра пурӑнакансем раштав уйӑхӗнченех нуша кураҫҫӗ. Вӑйлӑ ҫиле пула нумай хутлӑ ҫурт тӑррине вӗҫтерсе кайнӑ. Паянхи кун ҫӳлти хутсенче вырнаҫнӑ хваттерсен маччисем кӑвакарса кайнӑ, ҫил те вылять. Кил-ҫурт та кун пек чухне илемсӗр, палӑртаҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Ыйтӑва татса пама Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Владимир Лидерман пулӑшнӑ. Вӑл тӑрӑшнипе кирлӗ тӗрӗслевсем ирттерсе ятарлӑ документсем хатӗрленӗ. Раштав уйӑхӗн вӗҫӗнче кӗтмен ҫӗртен Сӗнтӗрвӑрри хулинчи Николаев урамӗнчи 89-мӗш ҫурт тӑррине ҫилпе вӗҫтерсе кайнӑ. Уйӑх ытла иртнӗ пулин те паянхи кун та кунта пурӑнакансем лӑпкӑн ҫывӑраймаҫҫӗ. Ҫӳлти хутри хваттерсенче пурӑнакансене ҫурт тӑрри юсанас ыйту уйрӑмах канӑҫ памасть. Кунта пурӑнакан Людмила Ярыгина палӑртнӑ тӑрӑх нӳрӗпе кӑвакарнӑ стенасем ир-ирех вӑрансан тӳрех кӑмӑла пӑсаҫҫӗ. Ҫапах та ҫуртра пурӑнакансем шанӑҫа ҫухатмаҫҫӗ. Паян эпир контракт подписываем, унта подрядная организаци килет, служба капремонта витӗр. Наверное, тума пуҫлаҫҫӗ пуль тесе каласшӑн. Вӗсем пӗрре кӑна мар килсе карӗҫ пире пӑхма ҫакӑнта, мӗн тума пулатчӗ тесе, мӗнле тусан лайӑхрах тесе. Ҫитес вӑхӑтра ҫурт тӑррине юсама пуҫлӗҫ. Хӗллехи вӑхӑтрах ҫак ӗҫе пурнӑҫлама ятарлӑ технологисем пулӑшӗҫ. Хальхи материалсемпе шартлама сивӗре те усӑ курма пулать, палӑртаҫҫӗ специалистсем. Апла пулсан ҫывӑх вӑхӑтра кашни кил-ҫуртра ӑшӑлӑх хуҫаланма пуҫлӗ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхпе Чӑваш Ен ҫӗршыври 12-мӗш вырӑнта. Ҫын вӗлерни, хваттерсене ҫунтарни, пурлӑх вӑрланипе ҫыхӑннӑ йӗркесӗрлӗхсем сахалланнӑ. Ҫакӑн пирки Раҫҫейри шалти ӗҫсен министерствин Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем коллегин анлӑ ларӑвӗнче пухӑнсан пӗлтерчӗҫ. Йӗркелӗх хуралҫисем пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ, малашнехи тӗллевсене уҫӑмлатрӗҫ. Тӗрлӗ социаллӑ ыйтӑм ирттернӗ хыҫҫӑн ҫакӑ курӑнать. Чӑваш Енре пурӑнакансем полицейскисем тухӑҫлӑ вӑй хураҫҫӗ тесе шухӑшлаҫҫӗ. Пакунлисем лайӑх ӗҫленине палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче йӗрке хуралҫине ҫӗршыври ытти ӗҫтешӗпе танлаштарсан ытларах шанаҫҫӗ иккен. Вӗсем ҫынсене хӑтлӑхсемпе, патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерес ыйтусене тимлӗхре тытаҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе карантин йӗркине пула ытти ведомство ҫынсене йышӑнмастчӗ. Чӑваш Ен полицейскисем вара ку ӗҫе пӑрахӑҫламан. 470 пин ытла ҫынна йышӑннӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ҫӑмӑллӑхӗсене патшалӑх порталӗпе усӑ курма май туса панӑшӑн тав турӗ. Регистраципе экзамен ирттерекен тытӑмӑн хальхи йышши условисемпе ҫӗнӗ ҫуртне тӑвасси ҫинчен каларӗ. Нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫлекенсене патшалӑх ведомство наградисемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Инесса Потапова, Игорь Зверев. В России! Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра ҫул ҫитмен икӗ ача пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Пӗлтӗр ултӑ пепке сарӑмсӑр вилнӗ. Росстат пӗлтернӗ тӑрӑх, пирӗн республика яланах ҫӗршывра ир ҫуралнӑ ачасене ачасен пурнӑҫне упрассипе ҫул ҫитмен ачасем вилнӗ кӑтарту чи пӗчӗкки пулнипе палӑрса тӑнӑ. Ҫапах та хальхи лару-тӑру пурне те канӑҫсӑрлантарать. Перинаталь центрӗсем, ача-пӑча поликлиникисем тата стационарсем ку енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ, ҫапах та ҫителӗксӗр. Татьяна Семенова икӗ уйӑхри пепкепе виҫӗнме килнӗ. Ҫамрӑк амӑшӗ пулнӑ май тухтӑртан ыйтмалли унӑн нумай. Вылямалли теттесене мӗнлисене суйламалла, ҫывӑрнӑ чухне ачан кампа ҫывӑрмалла тата ытти те. Чылай чухне ҫамрӑк амӑшӗсем ҫӗрле кӳме патне тӑма ӳркенсе ачисене хӑйсемпе пӗрле вырттараҫҫӗ. Тепӗр чухне ашшӗсем те пӗрле выртса хытӑ ҫывӑрса кайма пултараҫҫӗ, ачана сывлӑшсӑр тума пултараҫҫӗ. Ну, не оставляем одну в первую очередь никогда. Ачана пӗччен хӑвармастпӑр, яланах пӑхса тӑратпӑр. Уйрӑм кравать ҫинче ҫыврать. Педиатр паракан сӗнӳсене яланах пурнӑҫлатпӑр. Кӗҫӗн ачасемпе хӑвармастпӑр. Апат ҫитернӗ хыҫҫӑн чыхӑнса ан хӑстӑр тесе столбикпа тытатпӑр. Кравать ҫинче нимӗнле пӗчӗк тетте те пулмалла мар. Ача ӑна ӑнсӑртран хыпса чыхӑнма пултарать. Пепкене уйрӑм вырттармалла, тӗрлӗ тӗслӗ теттене вируссене вӗлерекен шӗвекпе сӗрсе тасатмалла. Кравать айккинче нимӗнле ытлашши пӗркенчӗк те пулмалла мар теҫҫӗ тухтӑрсем. Ачана уйрӑм кравать ҫине вырттармалла. Пӗчӗк ачасемпе, килти пӗчӗк ачасемпе хӑварма юрамасть ачана, пӗччен те хӑварма юрамасть ачана. Яланах амӑшӗпе пӗрле пулмалла. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Елизавета Цветкова, Николай Скворцов. Спорт тата театр. Пӗрре пӑхсан икӗ сӑмаха ҫыхӑнтараканни нимӗн те ҫук пек темелле. Тарӑнрах тишкерсен вара пӗрлештерекенни нумай. Ҫакна Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчи кафедра театр артисчӗсем ҫирӗплетрӗҫ. Кафедра театр артисчӗсем иртнӗ ҫулта Атӑлҫи театрӗ фестивальте палӑрчӗҫ. Вӗсем хатӗрленӗ «Маяк» спектакль ҫамрӑк ушкӑнсен йышӗнче ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫрӗ. «Маяк» спектакле Владимир Маяковский совет поэтне халалланӑ. Владимир Владимирович питӗ хӗрӳ ҫын пулнӑ. Унӑн пурнӑҫӗнче хӗрарӑмсем сахал мар пулнӑ. Анчах та пӗринпе те вӑл ҫемье ҫавӑрман. Эпӗ «Маяк» спектаклӗнче Маяковскийӗн юратнӑ хӗрарӑмсенчен пӗрне вылятӑп. Манӑн сӑнар пысӑк вырӑн йышӑнмасть Маяковский пурнӑҫӗнче. Анчах та вӑл ӑна питӗ юратать. Поэтӑн юратнӑ хӗрарӑмӗ пур. Ҫавӑнпа ман сӑнар унӑн юратӑвне чӑрмантармасть. Владимир Маяковский Лили Брика кӑмӑлланӑ. Ахӑртнех, ӑна хытӑ юратнипех вӑл никама та мӑшӑр пулма сӗнмен. Лили Брик качча кайни те поэта чӑрмантарман. Спектакль пӗр актран кӑна тӑрать. Унта пӗр сӑмах та ҫук. Туйӑмсене, тӗп шухӑша артистсем илемлӗ хускану ӑсталӑхӗ урлӑ уҫса параҫҫӗ. Сӑмахран, А пирамидӑран Эйфель башнине тӑваҫҫӗ. Ольга Александрова кафедра театра виҫҫӗмӗш ҫул ҫӳрет. Сцена ҫинчех спортпа туслӑ пулма пулать тесе ӗмӗрне те шутламан, палӑртать пике. Черлидингра вӑл ҫулталӑк кӑна. Ку спорт тӗсӗ мана тыткӑна илчӗ. Вӑл мана тӳсӗмлӗрех, пиҫӗрех пулма пулӑшать, тет тӑваттӑмӗш курсра вӗренекен. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Маттур та хастар, патвар та хӑюллӑ, ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ. Ҫак енсемпе палӑрса тӑраҫҫӗ те пӑр ҫине тухакан спортсменсем. Хӑравҫӑ хоккей вӑййине суйламасть палӑртаҫҫӗ пӑр ҫине тухакан хастарсем те. Ҫур ӗмӗр каялла «Пионерская правда» хаҫатра пӗтӗм ҫӗршыври ҫамрӑк хоккейҫӑсене ҫӗнӗ турнира йыхравлакан чӗнӳ пичетленнӗ. Ҫапла «Ылтӑн шайба» турнир ҫуралнӑ. Вӑл паян та пин-пин ачана пӗрлештерет. «Ылтӑн шайба» ӑмӑрту ҫулсерен анлӑланса пырать. Паян акӑ тупӑшӑвӑн регион шайӗнчи финалӗ иртрӗ. Сивӗ пӑр ҫинче вӗри юнлӑ ҫамрӑк хоккеистсем. Чӑн-чӑн хӗрӳ тупӑшу спортсменсен чӑтӑмлӑхне, ҫирӗплӗхне тӗрӗслет тейӗн. Виҫҫӗмӗш вырӑншӑн тӗп хуламӑрти Полтинник тата Буйволы хоккей ушкӑнӗсем тупӑшаҫҫӗ. Ҫамрӑк хоккеистсен чӗри кӑлт-кӑлт тапни, вӗсен ертӳҫисем мӗнлерех хумханни сисӗнет. Финал тапхӑрӗнче урӑхла пулма та пултараймасть. Хастар спортсменсене, паллах, ҫывӑх ҫыннисем хавхалантарма килнӗ. Ярославпа Святослав Муллинсем вара хоккей вӑййипе мӗн пӗчӗкрен туслӑ. Ашшӗ ҫулӗпе утаҫҫӗ тейӗн. Ман икӗ ывӑл вылярӗҫ хоккейла. Тӑрӑшса выляҫ, савӑнап. Хам та вылянӑ питӗ лайӑх. Сама питӗ лайӑх пӑхса тӑма. Малтан хоккей лайӑх, хам та лайӑх вылянӑ ӗнтӗ. Вӑхӑтӗнче лучший бомбардир ятне те хамӑр шкулта мӗн тунӑччӗ ҫӗнсе илнӗччӗ. Сана ӗнтӗ мана ачасем пӑхса тоже Хоккейра юратса ташӑ выляҫ ӗнтӗ вӗсем. Кунта пуҫтарӑннӑ хоккеистсемпе чӑннипех те мухтанма пулать. Эрнере темиҫе хутчен уроксем хыҫҫӑн пӑр ҫине тухса хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ хастарсем. Тӗрлӗ ӑмӑртуран чи сумли ылтӑн шайба пулнине пӗлтереҫҫӗ вӗсем. Вӑйӑра вара яланхи пекех чи хастаррисене палӑртмалла. Сумлӑ виҫҫӗмӗш вырӑна ку тупӑшура Полтинник ушкӑн тухма пултарчӗ. Пӗрремӗш вырӑншӑн вара Скала тата Спартак ушкӑнсен хастарӗсем тупӑшрӗҫ. Пӑр лапамӗ ҫинче кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Пӗри чи лайӑх тапӑнаканни, тепри хапха сыхлаканни. Чи хастаррисен ятне вара хӗрӳ тупӑшура тӑваттӑ виҫҫӗпе Спартак тивӗҫрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене сумлӑ парнесемпе чысларӗҫ. Пӗрремӗш вырӑна тухакансене спорт хатӗрӗсем туянма 100 000 укҫа тӗревӗпе хавхалантарчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем республика чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр тӑхӑрҫӑ 26 21 пиллӗк 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.